kila madhabahu yote ya uchawi ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Break it by fire, the mighty name of Jesus. Break it in the mighty name of Jesus. Ikavunjike kuanzia siku ya leo, ikavunjike kuanzia siku ya leo, na kila madhabahu ya uchawi, na kila madhabahu ya uchawi ikavunjike kuanzia siku ya leo, ikavunjike kuanzia siku ya leo. Break it in the mighty name of Jesus. Break it in the mighty name of Jesus. Break it in the mighty name of Jesus. Na kila madhabahu ya uchawi tunaivunja siku ya leo, tunaivunja siku ya leo. Madhabahu iliyofunga hatima yako, madhabahu iliyofunga maisha yako ikavunjike kuanzia siku ya leo, ikavunjike kuanzia siku ya leo, ikavunjike kuanzia siku ya leo. Vunja kila madhabahu, vunja kila madhabahu, vunja kila uchawi, ikaondoke ndani yako kuanzia leo, ikaondoke ndani yako kuanzia leo. Kila madhabahu ya uchawi tunaivunja kuanzia leo, tunaivunja kuanzia leo. Nataka kuona watu waliochoka na kifungo, watu wanaovunja madhabahu, ivunje kuanzia siku ya leo, ivunje kuanzia siku ya leo, ivunje kuanzia siku ya leo. Kila madhabahu ya uchawi ikavunjike, vunjika katika jina la Yesu Kristo, vunjika katika jina la Yesu Kristo, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Toka. Whatever is the power that is out of God, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus. Na kila nguvu zote za uchawi ikakuachilia kuanzia siku ya leo. Omba ikakuachilia hiyo nguvu yote ya uchawi, nguvu ya uchawi na utawala ikakuachilia kuanzia siku ya leo, ikakuachilia kuanzia siku ya leo, ikakuachilia kuanzia siku ya leo. Na kila nguvu ya uchawi na tawala ikakuachilia kuanzia siku ya leo. Toka. Kila nguvu yote ya uchawi ikaondoke ndani yako, ikaondoke ndani yako, ikaondoke ndani yako. Tunakemea kila roho yote ya uchawi inayofunga ndoa yako, inayofunga hatima yako, inayofunga maisha yako. Tunaikemea kuanzia leo, tunaikemea kuanzia leo, tunaikemea kuanzia leo, tunaikemea kuanzia leo. Uchawi ikakuachilie, uchawi ikakuachilie, uchawi ikakuachilie, uchawi ikakuachilie. Toka. Na kila nguvu ya uchawi imeshindwa kuanzia siku ya leo, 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 imeshindwa kuanzia siku ya leo. Ikataa hiyo roho, waliachilia laana juu yako, waliachilia uchawi juu yako. Ikataa roho ya uchawi, ikataa roho ya uchawi. Tunaikataa kuanzia leo, haina mamlaka juu yako, haina nguvu juu yako. Uchawi kaondoke, uchawi kaondoke. Be free in the mighty name of Jesus. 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 Uchawi kakuachilie, uchawi kakuachilie, uchawi kakuachilie, uchawi kakuachilie, uchawi kakuachilie. Toka. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Tunatangaza kwanza leo, tunatangaza kwanza leo. Uchawi uliofunga maisha yako, uchawi uliokufunga hatima yako, uchawi uliokuzuia wewe, ikaondoke kwanza leo, ikaondoke kwanza leo, ikaondoke kwanza leo, ikaondoke kwanza leo. Hiyo uchawi kaondoke, hiyo uchawi kaondoke. Imefunga maisha yako, ikuachilie kwanza leo, ikuachilie kwanza leo. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Toka. Hiyo uchawi kakuachilie, hiyo uchawi kakuachilie. Ikaondoke ndani yako, ikaondoke ndani yako, ikaondoke ndani yako, ikaondoke ndani yako. Uchawi kaondoke, uchawi uliokufunga ikakuachilie na jamii yako, ikakuachilie na nyumba yako. Uchawi tunaikataa kwanza leo. Madhabahu yote ya uchawi, madhabahu yote ya uchawi ikakuachilie kwanza siku ya leo. Na kila nguvu zote za uchawi tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza kwanza leo, na kila mchawi wa nyumbani kwenu, na kila mchawi wa nyumbani kwenu, kila mkoo ambaye ni mchawi, uchawi wote wa ukoo ukakuachilie kwanza siku ya leo. Be free the mighty name of Jesus. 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 Kombolewa kuanzia siku ya leo, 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 kombolewa kuanzia siku ya leo. Kila uchawi unaotawala ikakuachilia kuanzia siku ya leo, ikaondoke ndani yako, ikaondoke ndani yako, ikaondoke ndani ya watoto wako, ikaondoke ndani ya nyumba yako. Uchawi unaotawala kwenu, uchawi yote imefunga maisha yenu, uchawi yote imeachilia maskini, uchawi yote imeleta umaskini, uchawi yote imeleta kukosa. Roho ya umaskini ikaondoke leo, roho ya kukosa
kukosa ikaondoke leo. Roho ya masikini ndani yenu ikaondoke kuanzia siku leo. Tunakemea hiyo roho, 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 tunakemea hiyo roho. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Kila uchawi kaondoke, kila uchawi kaondoke, kila uchawi kaondoke. Nguvu ya uchawi kwa chini, nguvu ya uchawi kwa chini, iko kwa chini kuanzia siku leo. Ukakombolewa na Bwana. Whosoever the Son sets free, he is free indeed. Tunatangaza kuanzia siku leo. Leo ndio mwisho wa uchawi wao. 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 Waka kwa chini kuanzia siku leo. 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 Kila uchawi kakachike, kila uchawi kaondoke, ikakachike kuanzia siku leo. Uchawi kashike moto, uchawi kashike moto. Toka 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 toka. Toka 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 toka. Ikashike moto kuanzia siku leo. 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 Na kila uchawi ukaondoke, ukaondoke ndani yako. Kila laana inayotawala, laana yote inatawala kwenu, tunatangaza kuanzia siku leo. Every evil pattern in your life, every evil pattern in your family, tunatangaza ikaishe nguvu kuanzia leo. Tunatangaza ikaishe nguvu kuanzia leo. Watu wanaokupangia usiende leo, watu wanaokupangia usinuke, kila uchawi umeachiliwa juu yako ili usiweze kuendelea, ili usiweze kusimama. Leo uchawi kaondoke katika jina la Yesu Kristo. Iko kwa chini katika jina la Yesu Kristo. Toka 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 toka. Toka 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 toka. Na kila nguvu yote ya uchawi inaondoka ndani yako kwanza leo. Inaondoka ndani yako kwanza leo. Inaondoka ndani yako kwanza leo. Kila nguvu zote za uchawi tunazikemea, tunazikemea, tunazikemea. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Kila uchawi ikaondoke kwanza leo, ikaondoke kwanza leo. Mishale yote ya kiuchawi, mishale yote ya kiuchawi iliyochupa kwa maisha yako, iliyochupa kwa kazi yako, iliyochupa kwa biashara yako, unaitegesha kwa bara, tunairegesha kwa tena. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Na kila mishale ya uchawi, back to the sender in the mighty name of Jesus. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Back to the sender in the mighty name of Jesus. Hiyo mishale ya kiuchawi haitakupata wewe, haitakupata wewe, haitakupata wewe, haitakupata wewe. Tunatangaza kwanza leo, hakuna uchawi utakupata. Neno la Bwana likasema hakuna uovu utakaribia maisha yako. Tunakuja kutangaza leo, hakuna uchawi utakukaribia, hakuna uchawi utakukaribia, hakuna uchawi utakukaribia. Bwana akuwekea ulinzi, uchawi kaondoke. Your power, mighty name of Jesus. lose your power, lose your power right now, lose your power. Mwachilie, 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 achilia huyu, achilie, achilia huyu ndugu, kimbia. Roho ya mizimu, roho ya mizimu, toka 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 toka. Mighty name of Jesus. Tumerisha mighty name of Jesus. Toka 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 toka. Mighty name of Jesus. Ouch. Mighty name of Jesus. Toka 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 toka. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Iko kwa chini katika jina la Yesu Kristo. Iko kwa chini katika jina la Yesu Kristo. Na kila nguvu yote ya uchawi inaotawala iko kwa chini kuanzia siku leo. Iko kwa chini kuanzia siku leo. Out of your life in the mighty name of Jesus. Out of your life in the mighty name of Jesus. Kila uchawi inaotawala iko kwa chini kuanzia siku leo. Toka katika maisha yake. Toka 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 toka. Toka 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 toka. Toka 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 toka. Uchawi wote ukashinde. Ikashinde kuanzia siku leo. Ikaondoke kuanzia siku leo. Tunavunja hizo ngombe, ngombe zote za kiuchawi, ngombe zote za kiuchawi inaotawala nyumbani kwenu. Out in the mighty name of Jesus. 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 Unaondoka kuanzia siku leo, unaondoka kuanzia siku leo. Hauna nafasi kwa maisha yako, hauna nafasi kwa maisha yako. Neno la Bwana likasema hakutakuwa na uchawi katika nyumba yako. Tumekuja kutangaza leo, hakutakuwa na uchawi katika nyumba yenu, hakutakuwa na uchawi katika kazi yenu, hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na uchawi, hakutakuwa na uchawi. Uchawi inafika mwisho leo, uchawi inafika mwisho leo. Kila pando la shetani, kila pando la uchawi ikaondoke kuanzia siku leo. Shoka la Bwana limekwisha kuwekwa tayari. Uchawi ikaondolewa kuanzia siku leo. Uchawi ikaondoke kuanzia siku leo. Ikaondoke kwa maisha yako, ikaondoke kwa hatima yako. Uchawi inang'olewa, uchawi inang'olewa, na kila irithi zote zikaishe nguvu kuanzia leo, zikaishe nguvu kuanzia leo, zikaishe
inaisha nguvu kwanza leo, ikaondoke kwa maisha yako, ikaondoke kwa maisha yako. Uchawi uliofunga maisha yako, uchawi uliofunga familia yako, ikaondoke kwanza siku leo, ikaondoke kwanza siku leo. Tunatangaza katika jina la Yesu Kristo, hakutakuwa na uchawi tena, hakutakuwa na uchawi tena, hakutakuwa na uchawi tena. Uchawi inaisha nguvu leo, uchawi inaisha nguvu leo, uchawi inaisha nguvu leo, uchawi inaisha nguvu leo. Be free in the mighty name of Jesus. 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 Damu ya Yesu ikakuweke huru. Damu ya Yesu ikakuweke huru. Damu ya Yesu ikakuweke huru. Ukakombolewe na Bwana kuanzia siku ya leo. Ukakombolewe na Bwana kuanzia siku ya leo. Neno la Bwana likasema, upon Mount Zion there shall be deliverance. We are here to declare to you today. We are here to declare to your life. Be delivered in the mighty name of Jesus. Umekuja katika mlima wa Bwana. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Ukawekwa huru na Bwana. Upon my Zion, you have come in the mountain of God. You have come in the mountain of God. You have come in the mountain of God. Receive your deliverance right now. Receive your deliverance right now. Receive your deliverance right now. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Ukawekwa huru kuanzia siku ya leo. Ukawekwa huru kuanzia siku ya leo. Ukawekwa huru kuanzia siku ya leo. Kila roho yote ya uchawi na utawala ikakuachilia kuanzia siku ya leo. Upon this mountain there shall be deliverance. You have come in the arena of liberty. You have come in the arena of liberty. Receive your freedom right now. Receive your liberty right now. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Kifungo kinachotawala kwako, kifungo chote kinachotawala ikakuachilia kuanzia siku ya leo. Ikakuachilia kuanzia siku ya leo. Kila kifungo kinatawala, kila kifungo cha kiuchawi. You have come in the mountain of God. You have come in the mountain of God. Receive your deliverance right now. Receive your deliverance right now. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Ukawekwa huru kuanzia siku ya leo. Ukawekwa huru kuanzia siku ya leo. Ukawekwa huru kuanzia siku ya leo. Umekuja katika mlima wa Bwana. Umekuja katika mlima wa Bwana. Pokea ukombozi wako kwanza leo. Pokea ukombozi wako kwanza leo. Hapa ndiko Bwana alikuamuru. Hapa ndiko Bwana alikuamuru. Ukombozi wako kashuka mahali hapa. Ukombozi wako kashuka mahali hapa. Let there be mighty deliverance. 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 Wachawi wote wakuachilie. Wachawi wote wakuachilie. Wachawi wote wakuachilie. Wakaangamia kuanzia siku ya leo. Wakaangamia kuanzia siku ya leo. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Ukakombolewa kuanzia siku ya leo. Na kila uchawi unaotawala, na kila uchawi unaotawala, we give them an ultimatum. We give them an ultimatum. Tunatangaza leo ndio mwisho. Tunatangaza leo ndio mwisho. Tunatangaza leo ndio mwisho. Wakakuachilia kuanzia siku ya leo. Wakakuachilia kuanzia siku ya leo. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. By the power of the Holy Ghost. Whatever is the power, that is not of God. Whatever is the power, that is not of God. Na kila nguvu za uchawi, kila roho yote inatawala juu yako, tunaachilia moto kuanzia siku ya leo. Ikakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Ikakuachilia katika jina la Yesu Kristo. Ikakuachilia kuanzia siku ya leo. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Ukawekwa huru na Bwana. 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 Uchawi kaondoke leo. Uchawi kaondoke leo. Uchawi kaondoke leo. Uchawi kashike moto leo. Uchawi kashike moto leo. Uchawi kashike moto leo. Toka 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 toka. Toka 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 toka. Na kila pando ambalo baba kwa mbinguni akulipanda inang'olewa kuanzia siku ya leo. Pando la kiuchawi ikang'olewa kuanzia leo. Ikang'olewa kuanzia leo. Na kila pando baba kwa mbinguni akuipanda ikang'olewa kuanzia siku ya leo. Ikang'olewa kuanzia siku ya leo. Where can you go from the presence of God? Where can you go from the presence of God? Whatever is the planting of the devil, whatever is the planting of the devil, ikang'olewa kuanzia siku ya leo. Na kila pando baba kwa mbinguni akulipanda ikang'olewa kuanzia siku ya leo. Ikang'olewa kuanzia siku ya leo. Ikang'olewa kuanzia siku ya leo. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Ukawekwa huru kuanzia siku ya leo. Ukawekwa huru kuanzia siku ya leo. Ukawekwa huru kuanzia siku ya leo. Umekuja katika mlima wa Bwana. You have come in the arena of liberty. Receive your freedom right now. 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 Ukakutane na mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ukakuweke huru. Mkono wa Bwana ukakuokoe. Neno la Bwana likasema, mkono wa Bwana
muda sio mfupi hata usiweze kukuokoa. Tunatangaza kuanzia siku leo, na ila mikono ya wachawi iliyoshika watoto wako, iliyoshika maisha yako, iliyoshika nyota yako, wakaachilia kuanzia siku leo. Mkono wa panuka kuokoe, mkono wa panuka kuokoe, mkono wa panuka kuokoe, mkono wa panuka kuokoe. Ukakombolewa kuanzia siku leo, ukakombolewa kuanzia siku leo, ukakombolewa kuanzia siku leo, ukakombolewa kuanzia siku leo. Na kila uchawi unaotawala, na kila uchawi unaotawala, na kila uchawi unaotawala, Bwana akamwambia Yeremia, ninakupatia nguvu ya kuvunja. Tunavunja kila uchawi, tunavunja kila uchawi, tunavunja kila uchawi. Ninakupatia nguvu ya kuvunja, kumaliza, kuona, kuharibu. Tunatangaza kuanzia siku leo, roho yote ya umaskini, roho yote ya kiuchawi, tunaiangamiza kuanzia leo, tunaiangamiza kuanzia leo, tunaiangusha kuanzia leo, tunaiweka chini kuanzia leo, tunaiweka chini kuanzia leo. We disarm the power of the enemy, we disarm the power of the enemy. Na kila silaha ya uchawi iliyotengenezwa juu yako haitasimama kuanzia leo, haitasimama kuanzia leo, haitasimama kuanzia leo. Na kila silaha ya uchawi, na kila silaha ya uchawi iliyotengenezwa kinyume chako haitasimama kuanzia leo, haitasimama kuanzia leo. Na kila silaha ya uchawi, na kila silaha ya uchawi haitasimama kuanzia leo, haitasimama kuanzia leo. Maneno yao ya kichawi haitasimama wala haitakuwa, maneno yao ya kiuchawi haitasimama wala haitakuwa. Tunatangaza kuanzia leo, be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Ukakombolewa kuanzia siku leo, ukakombolewa kuanzia siku leo, ukakombolewa kuanzia siku leo, ukawekwa huru kuanzia siku leo, ukawekwa huru kuanzia siku leo, ukakombolewa kuanzia siku leo, ukawekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Uchawi haina nafasi kwako, uchawi haina nafasi kwako, uchawi haina nafasi kwako, uchawi haina nafasi kwako. Tunaiteketeza kuanzia leo, na kila nyungu za kiuchawi ikapasuke kuanzia siku leo, na kila nyungu za kiuchawi. Yeyote anapiga ramli, yeyote anapiga ramli akitazama maisha yako, akitazama nyota yako, yeyote anapiga ramli akitazama hatima yako, akitazama familia yako, wakakuachilia kuanzia leo. Watakutafuta lakini hawatakupata, watakutafuta lakini hawatakupata, watakutafuta lakini hawatakupata, watakutafuta kwa vioo vya ramli lakini hawatakupata. Tunatangaza kuanzia leo, kila vita vya wachawi, kila vita wachawi, kila vita vya wachawi ikafike mwisho kuanzia siku leo, ikafike mwisho kuanzia siku leo. Watapigana na wewe lakini hawatakuweza, watapigana na wewe lakini hawatakuweza, watapigana na wewe, watapigana na wewe lakini hawatakuweza. Wachawi wameshinda, wachawi juu ya maisha yako wameshindwa kuanzia siku leo. Ikiwa ni siku ya ukombozi kutokana na nguvu za uchawi, tunatangaza kuanzia siku leo, hakuna aliyeingia kwa madhabahu atakayetoka jinsi alivyo. Madhabahu yote ya uchawi inavunjika kuanzia leo. At the mention of the name Jesus, at the mention of his name, at the mention of his name, witchcraft power must bow down. At the mention of his name, witchcraft power must bow down. Ikanguke chini kuanzia leo, ikanguke chini kuanzia leo, ikanguke chini kuanzia leo, ikanguke chini kuanzia leo, ikanguke chini kuanzia leo. Uchawi kaondoke, uchawi kaondoke, nawe ukawe huru. Uchawi kaondoke. Wachawi ni watu waliofungwa, neno la Bwana likasema wachawi ni watu waliofungwa, wachawi ni watu waliondasa, lakini hakuna asemarudisha. Tumekuja kutangaza kila mitego ya wachawi, kila mitego ya wachawi waliokuwekea kukunasa hawatakupata tena, hawatakunasa tena. Tunaitegua kwanza leo, tunaitegua kila mitego ya wachawi, tunaitegua kila mitego ya wachawi, tunaitegua kila mitego ya wachawi. Ikaishe nguvu kwanza leo, ikaishe nguvu kwanzia leo. Tunachagua mitego yao, tunachagua mitego yao, tunachagua mitego yao, mitego yote ya kiuchawi tunaichagua kwanzia leo. Receive your freedom right now, receive your freedom right now, receive your freedom right now, receive your freedom right now. Holy Ghost take over right now, Holy Ghost take over right now. Wacha wakaweka huru, kifungo kikakatika. Yote ameshikwa mateka, yote ameshikwa mateka, yote ameshikwa mateka. Wakawe huru kwanzia siku, wakawe huru kuanzia siku leo. Jina la Yesu likakombolewe, kwa jina la Yesu akakombolewe, kwa jina la Yesu akakombolewe, kwa jina la Yesu akawe huru, kwa jina la Yesu akawe huru. Watu wakafunguliwe leo, watu wakafunguliwe leo, kwa jina la Yesu akawe huru, kwa jina la Yesu akawe huru. Wamekukimbilia siku leo, Baba ukawafungue, ukawafungue kuanzia siku leo. Uchawi haina nguvu juu yao. In the name of Jesus. Mighty name of Jesus. Lift your hand.
Wherever you are, najua kuna wengine sijawaombea, najua. Yes. Useme nimesahau, najua. Just want to do something else. Mighty name of Jesus. Lift your hand, Father, in the name of Jesus. Yes, Lord. Lord, I thank you. You are a great God, my Father. Yes. Nimetangaza nguvu za Bwana Yesu Kristo katika maisha ya kila mmoja. Wherever they are, waende wakafunguliwe. Nguvu za uchawi na uganga zikashindwe. Mighty name of Jesus. Watu hawa wakawe completely free. Yes. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Bari yako. Uko salama?